מיטוואך מקץ חנוכה תשע"ט, ברוכים הבאים בשם השם עיגון שישראל גרויסע כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן איינער פון די גדולי ראשי ישיבות הרב הגאון ר' משה מאיר לעדערמאן שליט"א ראש ישיבת טל תורה ורב דקהל בתניא יאזלעווע צו רעדן וויכטיגע עניני חנוכה, די היינטיגע שיעור געלערנט לנדבת מטה מסעסה לנשמת רבי אברהם מאיר בן רבי יחזקאל שלום לנשמת בלימא בת רבי ישראל עליה השלום, און אויך האט משתתף געווען רבי שמעון ווייסבורגער לזכות והצלחה. יעצט האב איך די כבוד און זכי' אויפצורופן ראש ישיבה שליט"א פאר די היינטיגע שיעור. שש. מקבל פנים האט מעורר געווען די ענין וואס מען שפילט דריידל אויף חנוכה, שבע פנים לתורה, עוד יש לומר או שיש למד, וואס איז דאך די ענין פון מנהג ישראל אז מען שפילט מיט א דריידל אויף חנוכה, וואס איז דאך די שייכות פון חנוכה א דריידל? מען פסק'נט די רמב"ם פרק ח' אין כלי המקדש הלכה ו', במכנסי כהנים הדיוטים שבלו אין די אבנטים, די אבנט, היו עושים מהם פתילות ומדליקים בהם במקדש בשמחת בית השואבה. דאס האט מען גענוצט מדליק זיין די אלע נרות וואס איז געשטאנען אין חז"ל בשמחת בית השואבה. די כתונת כהנים הדיוטות, די כתונת פון די ד' בגדים, די כתונת כהנים הדיוטים שבלו היו עושים מהם פתילות למנורה. ווי האט מען געהאט די קנייטלעך פון די מנורה? האט מען גענוצט פון די בגדיהם פון די כתונת פון די כהנים הדיוטים וואס זענען געווען שבלו, מען האט גענוצט דעם פאר מדליק זיין די מנורה. ס'איז דאך צורך ביאור זעהט מען אז ס'איז דא עפעס אן הלכה אז דאס דארף מען נוצן בשמחת בית השואבה, דאס דארף מען נוצן פאר די מנורה. איז דאך צורך ביאור. וואס אז ס'איז געווען גוטע פתילות לאמיר זאגן פון די פון די אבנט פון די מכנסי כהנים, וואס עפעס איז נישט גוט פאר די מנורה? וואס עפעס דווקא מנורה דארף זי האבן דווקא די כתונת? לכאו' זייער שווער, נו ס'קען זיך מראה מקומות ווי די רמב"ם נעמט די הלכה, אבער צורך ביאור וואס איז דאך טאקע די הלכה וואס איז דאך די פשט? די גאנצע ענין פון די יום טוב פון חנוכה, וואס איז כמה וכמה הערות אויף די עצם יום טוב, כגון, דהיינו לאמיר זאגן אז וואס בני יששכר פרעגט אז וואס איז עפעס די יום טוב איז געמאכט געווארן דווקא על ידי שמן, די נס איז דווקא על ידי השמן, וואס עפעס שמן? חוץ פון די עצם בית יוסף'ס קשיא אז וואס האבן זיבן אכט טעג ס'האט געדארפט זיין זיבן טעג, די נס איז געווען טאקע זיבן טעג, איין טאג איז סיי ווי סיי איז דאך איז די הדלקות פאר איין טאג איז געווען א פך גענוג פאר איין טאג. אבער חוץ פון בית יוסף'ס קשיא איז קען מען פרעגן סתם אזוי וואס עפעס די יום טוב איז אכט טעג? נישט אז ס'דארף זיין זיבן וואס עפעס אכט? וואס דארף מען שטעלן וואס דער אייבערשטער האט נישט געמאכט אז די יום טוב פון חנוכה זאל זיין פינף טעג? וואס עפעס דווקא אכט טעג בכלל? די גאנצע קשיא איז נאר צווישן זיבן און אכט, וואס איז עפעס אכט? וואס האט מען צוגעלייגט? דאס איז דאך די קשיא, און ער זאגט תירוצים וואס עפעס איז נישט בדווקא זיבן, וואלט געווען זיבן וואלט אויך געווען באמת די קשיא איז וואס עפעס טאקע זיבן, יעצט אז דער אייבערשטער האט געפירט אז די יום טוב איז דאך אכט טעג איז דאך גאר שווער וואס עפעס טאקע אכט טעג, וואס איז דאך די יום טוב פון חנוכה עפעס אכט טעג וואס איז דאך די פשט? דער שטייט אויך אין די נס פון חנוכה, מען האט מדליק געווען א מנורה וויפיל טעג ס'איז געווען א נס, און אויף דעם האט קובע געווען אז מען זאל מדליק זיין כל איש ואיש בביתו בפתח ביתו נר חנוכה, איז דאך צריך ביאור אויף דעם אז לכאו' די נס האט זיך געטוהן מיט די מנורה אין בית המקדש, וואס למעשה מען זעהט תרע"א אין שלחן ערוך אז ס'איז געווען א מחלוקת ראשונים גאונים צו אויב אזוי איז דא ענין פון מדליק זיין מנורה אין א בית הכנסת בית המדרש, יש נוהגין, אין נוהגין, אבער למעשה איז עס א מחלוקת ווי מען פסק'נט, מען איז מדליק, אבער די חיוב איז נר איש וביתו אויפן פתח הבית, לכאו' איז דאך היפך הסברא, לכאו' די גאנצע די גאנצע נס איז געווען מיט די מנורה אין בית המקדש, לכאורה די עצם זאך איז געדארפט זיין דווקא בית המקדש, אויב אזוי דווקא בית המדרש דווקא בית הכנסת, און זאל דאס זיין א מחלוקת אין די בית אויכעט, אבער צו זאגן אז די גאנצע די גאנצע קביעות פון די הזכרה פון די נס זאל זיין בבית, מה שאין כן בבית הכנסת בית המדרש וואס איז דאך לכאורה מרומז אין בית המקדש ווי די ר"ן זאגט אז ממילא מהאי טעמא איז אסור להשתמש בהם מחמת די נרות אין בית המקדש די ר"ן זאגט, סאו אויב אזוי זעהט מען די גאנצע הדלקת מנורה איז געבויט אויף די בית המקדש. סאו אויב אזוי צו זאגן אז בית הכנסת בית המדרש וואס איז דאך כעין בית המקדש מעט, סאו אויב אזוי דארטן זאגט מען אז ס'איז מחלוקת און ס'איז נאר א מנהג, מה שאין כן בבית דאס איז דאך די חיוב, לכאו' איז דאך שווער וואס איז דאך די פשט. די תוספות ווי דארף מען פארשטיין אויכעט אז כידוע מיר ווייסן פון די גמרא, די גמרא שטייט אז ס'איז דא א נס וואס דער אייבערשטער האט געמאכט צו להודיע אז שכינה שרויה בישראל, דאס איז דאך די נר המערבי. האט ער מדליק געווען כמידתו אזוי ווי אלע אנדערע זעקס טעג, און אף על פי כן ס'האט זיך געציט א גאנצע טאג א גאנץ מעת לעת, ביז די נעקסטע נאכט האט מען מדליק געווען עוד הפעם. סאו אויב אזוי האט מען שוין געהאט די נס שוין אין בית המקדש שוין יעדן טאג ביי די נר המערבי, סאו וואס איז דאך ניתוסף נר חנוכה? חוץ פון דעם אז מ'האט געהאט אזויפיל ניסים סיי ווי סיי ווי די משנה שטייט איז דא עשרה ניסים אין בית המקדש. איז האט מען נאך א נס אין די בית המקדש? נישט א האלקע? עס גייט צען ניסים סיי ווי סיי. ניתוסף לזה איז דאך גאר שווער בעצם די עצם די גמרא אליין. די גמרא שטייט אז עס איז געווען די נס פון נר המערבי אז מען האט געגעבן יעדע יעדע נאכט כמידתו און אף על פי כן עס האט זיך געציט נאר א האלב טאג ביז אינדערפרי און דאס האט זיך געציט א גאנץ מעת לעת. צו וואס עפעס די משנה האט זיך נישט אריינגערעכנט די צען ניסים די נר המערבי אויכעט? לכאו' האט געדארפט זיין 11 ניסים. צו וואס עפעס די גמרא די משנה ברענגט נישט בכלל נאר צען ניסים און די נר המערבי איז דאך א דבר נפרד בפני עצמו מער ווייניגער ווי די גמרא יומא י"ד רעכנט זיך אז ס'איז געווען נאר דער נס נישט קיין אנדערע ניסים עס איז געווען נאר דער נס נישט קיין אנדערע ניסים דארט אין גמרא באהאנדלט זיך נישט צו פרעגן בכלל אז אויב אזוי זאל מען צולייגן די נר המערבי אויף די משנה אויף די אנדערע ניסים וואס איז געווען אין בית המקדש ווייזט זיך אויס אז די נר המערבי איז געווען עפעס א נס און די צען ניסים אין בית המקדש אויך געווען ניסים, אדער די ניסים אויף די צען ניסים אין בית המקדש איז געווען אן אנדערע סארט נס ווי די נס פון די נר המערבי, ממילא מהאי טעמא די נר המערבי ווערט זיך נישט דערמאנט אין די משנה פון די צען ניסים, און די גמרא באהאנדלט זיך די צען ניסים פרעגט נישט בכלל פון אנדערע ניסים און נאר פרעגט נישט בכלל פון נר המערבי, ווייזט זיך אויס אז די צען ניסים מיט דער נס איז דאך צוויי אנדערע זאכן דא בכלל, וואס דאך צורך ביאור וואס דא דא די פשט. פסק'נט דער רמב"ם, פרק ט' ביאת מקדש, אז וכן הדלקת הנרות איז כשרה בזרים, לפיכך אם הטיב הכהן את הנרות והוציאה לחוץ איז מותר לזר להדליקם. קען מדליק זיין די נר על ידי הזר, דאס במקום אז מ'נעמט עס ארויס, אבער די הטבת הנרות דארף זיין מיט א כהן. נאר אבער דאס איז דאך די השגת הראב"ד און די אלע נושאי כהונה אויפן רמב"ם. וואס איז די חידוש פון רמב"ם? וואס עפעס פון אלע עבודות וואס באמת איז פסול בזר איז פונקטליך הדלקת הנרות? און מער ווי דעם אז מען זעהט אז דער אייבישטער האט געמאכט א נס פון נרות, האט געמאכט די נס על ידי די עבודה וואס איז באמת כשר מיט א זר, וואס לכאו' איז דאך אויכעט אזוי דבר מיט זר, לכאורה א זאך וואס איז באמת כשר בזר, פון אלע עבודות אין בית המקדש, וואס איז דאך אלעס איז דאך נאר א כהן נאר א כהן נאר א כהן, וואס אלע שטעלן זיך וואס עפעס די נס איז דאך געווען על ידי בני הכהנים הקדושים, עס געדארפט זיין דווקא א כהן, און דא הדלקת נרות איז געווען כשר מיט א זר. סאו מען מאכט א נס פון א עבודה, וואס עבודה איז באמת נישט קיין עכטע עבודה, בית המקדש זאל מען ארויסנעמען די מנורה בחוץ, להדליק נרות בחצרות קדשך, מען קען מדליק זיין אפילו מיט א, לויטן רמב"ם מיט א זר קען אויכעט מדליק זיין, און אף על פי כן זאגט מען אז דאס איז על ידי בני כהניך הקדושים, ס'איז געווען על ידי בני חשמונאים כהנים, אבער די עצם מצוה וואס דער אייבערשטער האט געמאכט די נס מיט איז באמת אזא זאך וואס באמת איז נישט קיין כהן דא בכלל. סאו דא שטעלט מען זיך ספרים קדושים אז וואס איז דווקא מיט א כהן, דווקא בני יששכר כידוע, און דא איז דאך די גאנצע זאך איז באמת כשר בזר, איז דאך זייער שווער וואס איז דאך די ענין, וואס איז דאך די פשט שבו. ניתוסף לזה איז דאך וואס איז דאך די פשט אין חנוכה ווי די ראשונים מערסטע ראשונים ברענגען מהרש"א קריגט זיך אויף דעם אבער דער די פשט אין חנוכה איז חנוכה אז עס איז געווען די מלחמה נאכדעם האט זיך אויפגעהערט די מלחמה בכ"ה בכסלו און ממילא על שם זה איז דאך די יום טוב פון חנוכה וואס לכאו' איז דאך אויכעט שווער לכל הפחות איז דאך מוזר די ענין אז למעשה זעהט מען נישט בכלל אזא יום טוב וואס נקרא בשם אויף די תאריך. ס'איז דאך א יום טוב וואס די גאנצע יום טוב הייסט אויף די תאריך, נישט אויף די עצם יום המאורע, פסח שפסח, שבועות שבועות, און סוכות איז סוכות, די נס ענני הכבוד, אפילו פורים, איז ווייטער די מאורע וואס איז געשען, די נס, נישט אויף די תאריך פון די טאג ווען גראדע די אייבערשטער האט אויסגעפירט אז דעמאלס איז געווען די ענד פון די מלחמה, ממילא חנוכה ממילא איז דאך א יום טוב. ס'איז א דבר פלא, וואס איז דאך די פשט דא אז ס'איז מיתלא תלוי מיט א תאריך? וואס איז דא די פשט? נאר באמת עס ווערט געבראכט אין זוהר הקדוש אין תיקונים אין כ"ט ברענגט ער אז ס'דא א ענין פון כ"ד בחודש און נאכדעם איז דא א ענין פון כ"ה בחודש אין די זוהר הקדוש אז חנוכה ביז כ"ד דהיינו אין די צייט פון חנוכה ביז כ"ד און כ"ד בכלל איז געווען כנגד די כ"ד אותיות אין ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אין די זוהר הקדוש. מה שאין כן חנוכה אליין, דהיינו כ"ה בכסלו, כ"ה איז שוין די 25 אותיות פון שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד. עד כאן די תיקונים פון זוהר הקדוש, וואס איז אויך צריך ביאור וואס דאך די פשט ניתוסף לזה וואס די ראשונים זאגן אז באמת די גאנצע יום טוב איז געבויט געווארן אויף א תאריך, איז דא אויך זעהט מען עפעס א אינהאלט פון זוהר הקדוש אויך איז תלוי מיט א תאריך, וואס די תאריך פון די חודש כ"ד איז כנגד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, מה שאין כן די תאריך פון כ"ה איז שוין אן אנדערע אן אנדערע מושג, דאס איז דאך א מושג פון שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד, וואס איז צריך ביאור, און דארטן איז די זוהר הקדוש זיך מאריך אז לפני חנוכה, לפני חנוכה איז געווען כ"ד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, חנוכה, חנוכה איז שוין כ"ה, כ"ה איז שוין שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד. סאו ווייזט זיך אויס ער איז זיך מדגיש אין די תאריך אבער מער אין אינהאלט אין די תאריך ווייל די פאר די תאריך פון כ"ה איז אזא בחינה פון ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד אבער די תאריך פון כ"ה אליין איז שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד וואס איז דאך צריך ביאור וואס איז דאך וואס איז דאך דער ענין. מקדים זיין א שטיקל ענין. אין פרשת ויגש שטייט ווי זיי צוריק געקומען קיין ארץ כנען קיין יעקב, ויעלו ממצרים ויבאו ארץ כנען אל יעקב אביהם ויגידו לו לאמר עוד יוסף חי וכי משה בכל ארץ מצרים ויפק לבו כל דבר אשר דיבר יוסף וירא את העגלות וירא את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו ותהי רוח יעקב אביהם. דא שטייט אין די פסוק אז מען האט געזען וירא את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו. שפעטער ווען ער טאקע פאנגט אן פארן קיין מצרים, נאכדעם ער האט געהאט די מראה, איז ויקם יעקב מבאר שבע וישאו בני ישראל את יעקב אביהם ואת טפם ואת נשיהם בעגלות אשר שלח פרעה לשאת אותו. שטעלט זיך די ראשונים, די חזקוני, די ריב"א, אנדערע, שטעלן לכאורה איז א סתירה, דא שטייט עס וירא את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, און דא שטייט עס איז געווען אז מען האט גענומען וישאו בני ישראל את יעקב אביהם ואת טפם ואת נשיהם בעגלות אשר שלח פרעה, ס'איז א סתירה, אזוי שטעלן זיך די אלע ראשונים. רש"י ווייזט זיך אויס באהאנדלט זיך מיט דער קשיא, זיי זאגן אז עס איז געווען די סימן וואס מען האט איבערגעגעבן אז מען האט געלערנט עגלה ערופה, ממילא דאס דאך מיינט וירא את העגלות אשר שלח פרעה, דאס מיינט עגלות, מען האט איבערגעגעבן די סימן, מה שאין כן אוודאי געוויס איז געווען עגלות של פרעה, אזוי קומט אויס לויט רש"י, אלע ראשונים זענען חולק אויף רש"י אז דאס איז נישט פשט טאפן אין די פסוק, אז עס איז געווען א ענין. פון עגלות אשר שלח יוסף און נאכדעם איז נישט געווען ענין פון אשר שלח פרעה, וואס איז דאך צריך ביאור אין דעם, וואס איז דאך דער פשט? ס'איז א קליינע שטיקל אפאר שורות פון הייליגע בארדיטשובער רב דא אויפן פרשה ירא את העגלות אשר שלח פרעה רמז ליעקב שאל ידאג מהגלות זאל נישט האבן מורא פון די גלות כי כל זה היא הסיבה לגאולה כי הרעב היא הסיבה לטובה והנה הגלות היא לשון עיגול והסיבה היא נקרא דבר עיגול והרחמים הפשוטים היא אור ישר והסיבות היא העגילים. עד כאן לשון קודש מהייליגן בארדיטשובער רב. דא טייטשט אפ אז וירא את העגלות אז יוסף האט געוואלט זאגן צו יעקב אבינו אז דא אז ער דארף קומען קיין מצרים פאנגט זיך אן די גלות, ער זאל נישט האבן קיין מורא, כי כל זה הסיבה לגאולה, דאס איז דאך די סיבה, כי הרעב היא איז די סיבה פון די טובה, אז פון די סיבה וועט ארויסקומען גאולת מצרים, פון דעם וועט ארויסקומען מתן תורה, און דאס איז דאך די תכלית פון די וועלט. סיבה לגאולה, כי הרעב היא הסיבה לטובה, והנה הגלות היא לשון עיגול, הגלות איז לשון פון עיגול, והסיבה היא נקרא דבר העיגול, הרחמים הפשוטים, דאס איז דאך אור הישר, און די הסיבות זענען עגולים. וואס איז דאך דא די פשט? ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס מ'זעט אין חזל. מען זעט ווי חזל זאגן אין כמה מקומות אז די בריאתו של עולם, די בריאה, ווי די אייבערשטער האט געמאכט די בריאה, איז נישט דא קיין רביע, ס'איז נישט דא קיין פירעקעדיגע זאכן אין די בריאת העולם, ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא קיין סקווערס, ס'איז נישט דא קיין רביע, ס'איז נישט דא. דאס איז בריאת העולם. לכאורה יש ללמד, באמת אין בית המקדש זעט מען אלעס איז געווען רביע. צו דעם, צו דעם, צו דעם. רביע מיינט מען נישט אזוי הלכה למשה מסיני די תפילין אדער די תפילין איז רביע ממש פונקטליך ווי רביע, רביע מיינט אבי נישט עיגול, אבי נישט רונדיג. אבער ס'איז דא זעט מען אין די בריאת העולם ווי זעט מען די כדור הארץ איז אלעס דאך רונדיג. אלע זאכן וואס איז דא, שטיינער, די אלע זאכן זענען דאך בבריאתו של עולם זאלן זיין עיגול. מה שאין כן, לאמיר זאגן אין בית המקדש, וואס לכאורה בית המקדש איז איז דאך א עולם בפני עצמו, אין דער עולם ס'דא אלעס איז דאך רביע. יש ללמד, א חוץ פון דעם אז אלעס איז באמת איז רביע, אבער למעשה מען זעהט ס'דא איין כלי, חוץ פון איין כלי איך לאז אויף די זייט אינדרויסן וואס דארטן באלאנגט עס אינדרויסן, אינעווייניג איז די איינציגע זאך וואס איז נישט רביע איז דאך דער מנורה. מנורה איז א חצי עיגול, ס'גייט אזוי. אויך איז דבר מוזר, אלע כלים זענען געווען רביעיות, צו די מזבח, חיצון, דאס, אלעס, חוץ פון די פון די כיור וואס אריכות צו צו אריין פיטן אריין אין דא וואס מ'רעדט דא, זיך לאזן אינדרויסן ווי ס'באלאנגט. ביי די מנורה אינעווייניג איז די מנורה איז דאך א חצי עיגול, וואס איז דאך אנדערש פון אלע כלים וואס איז דא אין בית המקדש, און וואס אויב איז טאקע אין גאנץ בריאת העולם, די אייבערשטער האט געמאכט אלעס איז טאקע ווי א עיגול, און אין בית המקדש איז דווקא רביע, און רביע און מנורה איז דווקא חצי עיגול. לאמיר זאגן אז מנורה דארף זיין א עיגול, סאו מאך עס א גאנצע עיגול, וואס עפעס א חצי עיגול? וואס איז די פשט אין די מנורה? וואס איז די פשט? דארף פארשטיין וואס מען זאגט איז אלעס בגדר פון זה לעומת זה עשה אלוקים. ס'דא א ירושלמי דא אין עבודה זרה. זאגט דער ירושלמי אזוי, אמר רבי יונה, אלכסנדרוס מוקדם, כד בעי מסיק לעילא והוה סליק וסליק ליה. עד שראה את העולם ככדור ואת הים כקערה. ווי דער פני משה זאגט, כידוע בדברי הימים שלהם, אז עשה דבר אחד, ער האט געטון א זאך אלכסנדרוס מוקדם וישב על הנשר. להגביה עצמו למעלה למעלה לראות את כל פני הארץ. ער איז געגאנגען אויף א אדלה אויף א נשר, אנגעפאנגען צו פליען הויך הויך, ווייל ער האט געוואלט זען די וועלט פון הויך, ער האט געוואלט זען די וועלט. זאגט די ירושלמי איז געגאנגען אויף דער נשר, ער איז ארויף געגאנגען, און ער האט געזען ווי די ירושלמי זאגט, עד שראה את העולם ככדור, ער האט געזען אז ס'איז רונדיג, את הים כקערה, און די ים איז אזוי ווי א טעלער, כקערה. בנין מין צייר לו בקדירה בידו, ויצירי קערה בידו. פון דעמאלס און ווייטער האט מען געמאכט אן עבודה זרה וואס מען האט געהאלטן אזוי אין די האנט און אין קעשענע אריין, ס'איז געווען רונדיג כלפי די וועלט. אויכעט אזוי ווי די ים ווי קערה ווי א קערה איז דאך אויך רונדיג, אבער ס'איז רונדיג. איז נתחדש געווארן צו אלכסנדרוס מוקדם א זאך אז דער אייבערשטער האט געמאכט דא די וועלט, איך נעם צוריק, דער אייבערשטער האט געמאכט די וועלט ביי אונז, דער אייבערשטער האט געמאכט די וועלט אבער ס'איז רונדיג, און ער האט געזען אזא זאך אז די וועלט איז רונדיג, פון דעם האט ער געמאכט א עבודה זרה, און ער האט געמאכט די עבודה זרה אין א צורה פון די וועלט פון א כדור אדער ווי די ים ווי א קערה. ס'איז א פלא פון ירושלמי. וואס איז פשט אין דער ירושלמי? וויל מדגיש זיין א זאך אז למעשה מען זעהט ווי ר' ניסן גאון ברענגט אין אנפאנג די הקדמה פון ש"ס ברענגט אז ביז אלכסנדרוס מוקדם איז געווען נביאים בישראל. נביאים זענען געווען ביז אלכסנדרוס מוקדם ווייטער דער ערשטער מלך אין יוון איז פון דעמאלטס און ווייטער וואס ער איז געווען דער תלמיד פון אריסטאטל פון אים און ווייטער האט זיך אנגעפאנגען תורה שבעל פה נביאים זענען פסק תורה שבעל פה פאנגט אן תורה שבעל פה פאנגט אן וואס איז דאך וואס איז דאך אין לשון חזל תורה שבעל פה אין הקדוש ברוך הוא בעולמו אלא ד' אמות של הלכה ד' אמות של הלכה איז נישט א עיגול ס'איז א רביע. ד' אמות של הלכה איז ווי עס שטייט אין ביי רב צדוק, די ענין איז תורה מונחת בקרן זווית, קרן זווית פון די ד' אמות, תורה מונחת בקרן זווית, א עיגול האט נישט קיין קרן זווית, עס איז א עיגול, עס האט נישט קיין קרן זווית, אבער תורה שבעל פה זעהט מען ס'איז א מושג פון א קרן זווית, סאו וויאזוי זעהט מען תורה שבעל פה וואס באמת איז ארויסגעקומען פון זה לזה פון אלכסנדרוס מוקדם פון ווייטער פאנגט אן תורה שבעל פה, תורה שבעל פה איז א לשון פון חזל, ד' אמות של הלכה, ד' אמות של הלכה איז רביע. אלכסנדרוס מוקדם אליין האט קובע געווען אין די וועלט עבודה זרה, און עבודה זרה איז דאך רונדיג. דבר פלא, וואס איז דאך די פשט? דערווייל ווי מיר זאגן יעצט פשט איז אזוי, ווי מיר ווייסן דאך אין חזל אז אין די וועלט איז דא גלגל החוזר, וואס מיינט גלגל החוזר? וואס איז דאס דער ענין פון גלגל החוזר? ס'איז דא שפת אמת אין חנוכה וואס ער זאגט אז היות אז אלכסנדרוס מוקדם געווען תלמיד של אריסטאטל, זענען געווען כופרים, יוון זאגט ער יוון איז עולה במספר גלגל. 66 וואס עולה במספר היה הווה ויהיה, אזוי ברענגט אין תרס"א אין שפת אמת. וואס איז די פשט אין דער שטיקל שפת אמת? פשט אין שפת אמת איז אזוי, גלגל החוזר איז א מקום צו זאגן אז ס'איז דא כפירה אין די וועלט. רונדיג וואס איז גלגל, און מען זאגט גלגל החוזר בעולם, איז א צד א מענטש קען אריינפאלן חלילה וחס אין כפירה, דהיינו אז ס'איז נישטא קיין השגחת הבורא. ס'איז גלגל החוזר, ס'גייט, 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 ס'פארט, ס'פארט פאר זיך. למעשה מען זעט עס איז דא דריי בחינות אין די וועלט, כ'גיי עס אנרופן, ס'איז דא די מהות פון די וועלט, נאכדעם ס'איז דא די תכלית פון די וועלט, נאכדעם איז דא א זאך וואס איז העכער פון דעם, דהיינו, לאמיר מסביר אזוי, ס'איז דא מידת האמת, מידת האמת איז געבויט געווארן אויף די שם קודש פון אקיה, וואס אקיה איז עולה במספר 21, כידוע פון בארדיטשובער אז אקיה אשר אקיה איז מספר 449 מידה ממש אמת, דאס מיינט אקיה, אקיה שבאקיה איז אמת לאמיתו, אנפאנגען אמת איז די שם קודש פון אקיה, אקיה איז דאך 21. וואס איז דער פשט? איך זאג נאר א רמז, און איך נאר זאגן פשט, דאס איז נישט קיין דאס איז נאר א רמז. אקיה איז דאך מידת האמת, אנפאנגען די אמת, ביז אקיה אשר אקיה איז דאך אמת לאמיתו, אמת ממש, א' מ' ס' 449. ביאור הדבר, ביאור הדבר איז אזוי. ס'איז דא זעקס טעג פון די וואך, נאכדעם איז דא שבת קודש. נאכדעם ס'איז דא א טאג אדער א בחינה וואס איז העכער. שבת איז דאך מעין עולם הבא, עולם הבא איז דאך גרעסער ווי שבת. סאו וואס איז דאך די זאך? איז אויב אזוי קומט אויס אין אותיות ס'איז דא דריי בחינות אין די וועלט. ס'איז דא ו'. זעקס טעג, זעקס טעג פון די וואך, ז' שבת קודש, נאכדעם איז דא אכט. אכט ווי די מהר"ל רופט עס אן, למעלה מן הטבע, אבער ס'איז למעלה פון וואס איז דא אין דער וועלט, איז איינס ארויף. וואס איז די פשט אין דער זאך? די פשט איז אזוי, ו' איז במציאות איז דאך די מהות פון וועלט. ס'דא זעקס טעג, די אייבערשטער געמאכט, עס איז ששת ימים תעשה מלאכתך, ס'דא זעקס טעג, דאס איז די מהות פון די וועלט, די אייבערשטער געמאכט, די אייבערשטער האט געמאכט זעקס טעג, די אייבערשטער אליין געמאכט די וועלט. נאכדעם די אייבערשטער געמאכט אז די וועלט צו וואס קומט אן עפעס א תכלית. ס'דא א תכלית, און דאס איז מרומז אין שבת קודש, שבת קודש איז דאך א תכלית, ס'איז נאר מעין עולם הבא, ס'איז א קליינע תכלית, אבער ס'איז א תכלית. דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אריין אין די וועלט א מציאות אין יעדע וואך א מענטש קומט אן מהות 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 ביז תכלית. און נאכדעם ס'איז דא אן אנדערע גדר וואס איז דאך סיבה. אזוי ווי דער אייבערשטער איז דאך די סיבה פאר די ו' ז', איז דער אייבערשטער דאך די סיבה, ווער איז מסבב אלעס? ווער איז מסבב די זעקס טעג? ווער איז מסבב די תכלית? ווער פירט אן אלעס? דאס איז דער ענין פון סיבה. סיבה איז ח'. דאס איז דאך למעלה פון הכל, איז אין די העכערע עולם האצילות ביז דארטן, עס איז דא מסבב הסיבות פון אלעס. ס'דא מסבב הסיבות אויף שבת אויך, ווער ברענגט שבת אויף די וועלט? מער ווי דעם, שבת איז די איינציגע זאך וואס איז דאך קביעא וקיימא, ווער האט געמאכט קביעא וקיימא? שבת, דער אייבערשטער, דער מסבב הסיבות מאכט קדושת שבת אויף דער וועלט, אלע ימים טובים, מקדש ישראל בזמנים, מה שאין כן שבת, קיין שום תפיסת יד אדם, ס'נישטא קיין שום תפיסת יד אדם אויף דעם, דאס איז נאר דער בורא עולם אליין, אין עולם האצילות שיקט אראפ אזא קדושת שבת, קביעא וקיימא, צו יא צו ניין, דו ווילסט עס יא צו ניין, און דאס איז עס. איז די וועלט אוועקגעשטעלט אויף די דריי בחינות ו' ז' ח' וואס איז עולה במספר 21, ו' ז' ח' איז 21, די 21 איז דאך די מידת האמת פון די וועלט, דאס איז די וועלט שטייט אויף אמת, די דריי בחינות וואס א מענטש יעדער מענטש דארף דורכלעבן זעקס טעג פון די וואך, נאכדעם שבת קודש, און וויסנדיג אז די וואך מיט די שבת איז אלעס מסבב הסיבות, ווי פתח אליהו זאגט מען פאר קבלת שבת פאר מנחה, איז דאך מסבב הסיבות, דער אייבערשטער איז מסבב הסיבות. ממילא זאגט מען דאס אין די פתח אליהו פאר מנחה פאר מען קומט אן צו מקבל זיין שבת זאל מען וויסן אז דער אייבערשטער איז מסבב הסיבות פון שבת אליין, ס'איז א תכלית, ס'איז א קליינע תכלית, אבער נישט די עיקר תכלית, די עיקר תכלית וועט זיין ווען דער אייבערשטער וועט אויפגיין אין אלע עולמות העולם און משיח וועט קומען במהרה. האט מען אזא מושג, מה שאין כן ווען מיר זאגן גלגל, גלגל מיינט ס'איז נישט דא קיין ס'נישט דא קיין סיבה, ס'נישט דא קיין מסובב הסיבות, גלגל החוזר, ס'גייט, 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 אן א, אן א סיבה, אן א מסבב, אן גארנישט. דאס איז עיגול, דאס איז גלגל, דאס איז יוון. יוון לייקנט אפ בכלל. באמת איז די יסוד אראפגעברענגט אין דער וועלט אלכסנדרוס מוקדון, ווי די ירושלמי שטייט, ער האט געפלויגן ארויף און ער האט געזעהט די גאנצע וועלט איז עיגול. ער האט דאך געטייטשט עיגול גלגל החוזר, כפיר אין די וועלט, אזוי האט ער געטייטשט. זה לעומת זה, וואס טאקע די אייבישטער, פארוואס האט די אייבישטער געמאכט טאקע אלעס רונדיג? צו ווייזען מסבב הסיבות, אזוי ווי א סמך, מסבב הסיבות, די אייבישטער איז מסבב הסיבות און דאס איז דאך סיבות אויף יעדע זאך וואס איז דא. לכאו' יש למד. אין די לשון פון נר חנוכה, להדליק נר חנוכה, איז לכאו' ביי מיר אלעס שווער, יארן יארן דער להדליק נר חנוכה, דהיינו אין תורה שבכתב וואס שטייט אז מען זאל מדליק זיין נרות חנוכה, נרות מנורה, אל מול פני המנורה יהיו שבעת הנרות, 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 די נר מנורה איז נישט די אויל, די נר איז נאר די זאך וואס האלט איין די אויל מיט די פתילות, דאס איז דאך די נר, וואס הייסט עס א נר, פארוואס זאגט מען נישט בכלל אז ס'איז א אויל? די נוסח הברכה איז להדליק נר חנוכה, דארף זיין להדליק אור חנוכה, וואס איז להדליק נר חנוכה? מען איז נישט מדליק, נר איז נאר די כלי וואס האלט וואס האלט די שמן וואס האלט די פתילות, מען איז מדליק די פתילות פון דעם ווערט אן אור, אבער ווי קומט אריין להדליק נר חנוכה? עד כדי כך מען זעט די מהר"ל אין כ"ד כמדומני דארטן ער רעדט שטארק כנגד די וואס מדליק המנורה פון שעוה, זאגט ער אסור גמור, נישט יוצא די חיוב חלילה וחס, און ער שפארט עס פון דעם. זאגט ער וויבאלד אין נוסח הברכה איז להדליק נר חנוכה, אויב אזוי זעט מען מ'דארף האבן א נר, א שעוה איז נאר א אויל נישט מער ווי דעם, ס'ברענט אראפ איז געבליבן נישט קיין נר בכלל, מ'דארף מדליק זיין להדליק נר חנוכה זאגט די מהר"ל, זעט מען אין הדגשה אז חנוכה איז להדליק נר חנוכה, די עיקר איז האלטן די אויל, אלע צינדן מיט candle זאגט ער חלילה וחס, עס איז נישט נישט יוצא און ס'איז היפך פון וואס חז"ל האט געמיינט. so ווען טאקע די פסוק שטייט אז אל מול פני המנורה יהיו שבעת הנרות, דאס מיינט די אלע נרות, דאס זאל זיך זיין אויפגעלאכטן, יאירו שבעת הנרות. אבער צו זאגן ביי חנוכה להדליק נר, און די זעלבע זאך איז נובע פון דעם להדליק נר שבת. אבער דא ווען מ'האלט מ'זאל האבן געביי חנוכה, וואס איז דאך די הדלק נר, וואס דארט איז די פשט? פשט איז אזוי, היות אז די וועלט איז אוועק געשטעלט מיט די ו' ז' ח', אז ס'איז דא די מהות, ו', נאכדעם ס'איז דא די תכלית די ז', און נאכדעם ס'איז דא די סיבה והמסבב, און דאס איז דאך ט', דאס ח', דאס איז דאך איין גרויסע אמת, דאס איז די אמת פון וועלט. ריבוע, וואס איז דאך כנגד די אנדערע זייט פון עיגול, ריבוע איז פארקערט, עס איז דא אן אייבישטער אויפן וועלט, און עס איז דא א תכלית פון וועלט, און דער אייבישטער מסבב הסיבות קלאר, דהיינו, עיגול פון די וועלט קען אפטייטשן צוויי וועגן, אלכסנדרוס מוקדון האט געזען, און אזוי ווי אלישע בן פריעה, צוויי מענטשן געזאגט, ער האט כופר געווען, ער, די אמת איז, פארוואס האט דער אייבישטער געמאכט די וועלט רונדיג, די אמת איז, צו ווייזן אז סמך, אז דער אייבישטער מסבב הכל. אלס די סיבה, אלס אכט, מסבב הסיבות. דער כופר, וואס סיי ווי סיי טייטשט אפ ווי ער וויל, אלכסנדרוס מוקדון, ער האט געזען עיגול, עיגול מיינט גלגל החוזר, יבבו בגימטריא גלגל, ממילא איז נישטא קיין אייבישטער אויפן וועלט, אלעס איז נאר וואס מען זעט, נישט מער ווי דעם. אזוי האט ער געטייטשט. אליבא דאמת, נאכדעם איז דא די אינהאלט. די אינהאלט איז, במציאות איז דער אייבישטער טאקע פירט די וועלט, און אלעס האט א אנפאנג און ס'לאזט זיך אויס. א מענטש איז געבוירן געווארן, נאכדעם האט ער 120 יארן אויפטוהן וואס ער דארף אויפטוהן, די וועלט האט 6000 יאר, משיח וועט קומען במהרה, און קיינער וועט קיינער צו, אן התחלה מיט א סוף, דאס איז ריבוע. ריבוע מיינט יעדע זייט פאנגט אן דא ענדיגט זיך דא, נישט מער ווי דעם, נאכדעם פאנגט אן דא ענדיגט זיך דא, דאס טייטש פון ריבוע. ריבוע מיינט ס'איז דא אן התחלה און ס'איז דא א סוף. ממש הפך פון עיגול, עיגול מיינט גלגל החוזר, ס'פאנגט זיך נישט אן, לאזט זיך נישט אויס. סאו ממילא קען מען זאגן אז ס'פארט, ס'איז מאדער נעטשער, ס'פארט, ס'פארט, ס'פארט איז עיגול. מה שאין כן נאכדעם ס'איז דא א מושג פון ריבוע, און ריבוע איז בדווקא נישט אזוי, פארט גארנישט, קען פארן נאר איין זייט און נאכדעם פאלט מען אראפ, ווייל ס'ענדיגט זיך דא, נאכדעם דארף מען אנפאנגען א נייע זאך צו דער זאך. דאס איז דאך די מציאות, וואס איז דאך דער מציאות איז דאך א מציאות פון בורא עולם, אז מען זעט קלאר אז ס'איז דא אן אנפאנג, יעדע זאך האט אן אנפאנג, יעדע זאך האט א סוף, און ס'איז געווען אן אנפאנג פון די וועלט, ס'איז בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, און משיח וועט קומען, נאכדעם וועט אנפאנגען א נייע וועלט, ס'פאנגט זיך אן וועלטן, ס'ענדיגט זיך וועלטן, א מענטש איז בונה עולמות, מחריב עולמות, אלעס גייט אין דער וועלט, און דאס איז אלעס ריבוע. תוכן פון די וועלט, סאו אויב אזוי האט דער אייבערשטער געמאכט בריאתו של עולם איז אלעס רונדיג, פארוואס? זה למה זה עשה אלקים, דער מענטש טייטשט זיך אפ אז ס'איז גלגל החוזר, און דער מענטש טייטשט אפ אז ס'איז מסבב הסיבות, און דער אייבערשטער האט געמאכט ווי בחוץ זעט מען אז ס'איז עיגול. תוכן, וואס מיינט תוכן? תוכן דאס מיינט אמת'דיג, אמת איז אין בית המקדש, ווילסט זען וואס די אמת איז? די אמת איז אין בית המקדש, בית המקדש כלים אלעס זענען ריבוע. פארוואס? צו ווייזן אז ס'דא אן השגחה, ס'דא אן התחלה צום וועלט, יעדע זאך האט אן התחלה, יעדע זאך האט א סוף. ס'איז מילא אין בית המקדש וואס דארטן דאס די אמת קומט ארויס, און די אמת איז ו' ז' ח', ס'דא א אנפאנג, ס'דא א end, ו' ז' ח' איז 21 אקיה, דאס מידת האמת, אין בית המקדש געפינט זיך דא די אמת, די ריינע אמת, און די ריינע אמת איז אלעס איז ריבוע, די מציאות. אבער דער אייבערשטער האט עס נישט געמאכט אזוי, מען דארף עס מאכן, יעדער מענטש דארף זיך מאכן זיין זייט, צו דער מענטש איז אויף די מזרח זייט, דער מענטש איז אויף די מערב זייט, דער מענטש איז אויפן צפון זייט, דער מענטש זיין שורש נשמה איז אויפן דער זייט, יעדער, ס'דארף זיך מאכן, ס'איז נישט בריאתו של עולם, א מין א מענטש דארף ארבעטן אויף דעם, מען דארף אריינלייגן אז ס'איז דא השגחה, מעלה זיין אז ס'איז דא מער השגחה, גלייבן מער אין אייבערשטן כהנה וכהנה. ממילא האט דער אייבערשטער נישט געמאכט ריבוע בריאתו של עולם, דאס דארף זיין תפיסת ידי אדם, דאס א מענטש דארף עס אליין מאכן, אויסאקערן, אויסארבעטן, אין בית המקדש איז טאקע ריבוע. לאמיר צוגיין צום הייליגע בארדיטשובער, זאגט דער הייליגע בארדיטשובער, דאס איז דאך די אפטייטש לעניות דעתי, זאגט ער אזוי, הנה הגלות היא לשון עיגול והסיבה היא נקרא דבר עיגול. הסיבה. הסיבה נקרא דבר עיגול. א דבר עיגול, א רונדיגע זאך, איז דאך די סיבה, ס'איז מרומז אויף סיבות, מסבב הסיבות. ממילא מהאי טעמא האט יוסף הצדיק געשיקט וירא את הגלות אשר אשר שלח פרעה, אשר שלח יוסף, וואס מיינט עס? יוסף האט געוואלט אריינגעבן ביי יעקב אבינו, זאלסטו וויסן ס'איז דא א סיבה אז דארפסט קומען קיין גלות מצרים, ס'איז א סיבה פאר דעם, פון דעם וועט ארויסקומען פון די קיר הברזל וועט זיין מעמד הר סיני, עולם התיקון. דער אייבערשטער האט געוואלט דורך אריינגעבן ביי יוסף הצדיק, יוסף הצדיק זאל מחזק זיין יעקב אבינו זאלסטו וויסן ס'איז דא א בחינה פון גלות, און דו טאטע יעקב דו מיינסט דו קומסט סתם אזוי אריין אין מצרים אין א טומאה, ס'איז נישט אזוי, ס'איז דא א סיבה פאר דעם, און די סיבה איז א גלות. מה שאין כן הרחמים הפשוטים היא אור הישר, דאס מיינט א רבים, די מציאות הרחמים הפשוטים דאס מיינט פשוט רחמים, דאס איז אור פון אייבערשטן, אור פון אייבערשטן איז אור הישר, אור הישר איז ריבוע, אור הישר, נישט רונדיג בכלל, רונדיג איז סיבות. הרחמים הפשיטים היא אור הישר, נאר די סיבת היא עגולים, אבער הרחמים הפשיטים איז אפן אזוי אין בית המקדש, אז דארט האט מען געזען ניסים, ס'איז געווען אור הישר, ס'איז געווען רחמים הפשיטים, דאס איז רביע. און דאס האט יוסף הצדיק מרמז געווען צו יעקב אבינו. ווי די זוהר הקדוש שטעלט זיך אין פרשת ויגש טאקע, וואס די ראשונים טאקע שטעלן זיך, אז דא שטייט הגלות של יוסף און דאס איז הגלות של פרעה, און די זוהר הקדוש טאקע זאגט, הגלות של יוסף סטרא דקדושה, הגלות של פרעה איז סטרא אחרא, כח הטומאה. ווייס איך אויס ס'איז דא צוויי בחינות, וואס איז די צוויי בחינה היא אשר דיברנו, דאס איז דאך יוון. באמת פרעה איז געווען פאר יוון איז געקומען אריין אין דער וועלט, איז ער אויך געווען מי השם אשר אשמע בקולו, ער איז געווען אויך א כופר, דאך האט ער נישט געגלייבט אין גארנישט, ממילא ער האט געגלייבט אריין אין הגלות, דהיינו גלגל החוזר. יוון און פרעה די זעלבע בחינה איז גלגל החוזר. מיר גלייבן היה הווה ויהיה. בגימטריא טאקע גלגל. סאו די גלגל איז נישט גלגל החוזר, ס'איז א גלגל וואס דער אייבערשטער מסבב הסיבות. און פרעה, הגלות, ביי אים הגלות איז טייטש איז פון עיגול, וואס עיגול איז גלגל, די זעלבע בחינה פון אלכסנדרוס מוקדון פון יוון. ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס מ'זעהט. ביי די ים, ביי קריעת ים סוף איז עס געווען, ירדפו מצרים ויבואו אחריהם כל סוס פרעה רכבו ופרשיו אל תוך הים, געקומען במרכבות במרכבות מרכבות פרעה געקומען מרכבות פרעה, אזא הדגשה אין תורה שבכתב, מען איז געקומען מיט די מרכבות פרעה מרכבות פרעה מרכבות פרעה, יעדע קיצור של יוד לערנט אפ וויפיל וואס און וויפיל פסוקים איז דא וואס שטייט איז געקומען און האט גאר אויפגעלאדענט אזוי די מרכבות און געקומען מרכבות פרעה לבסוף וואס איז געווען ויהי באשמורת הבוקר וישכם השם על מחנה מצרים בעמוד אש וענן ויהם את מחנה מצרים ויסר את אופן מרכבות וינהגהו בכבדות דער אייבערשטער האט אראפגעריסן די די עיגול, אפגעריסן די אופן, די אופן וואס די מרכבות האבן געפארן מיט דעם, ס'איז א פסוק צו זאגן אזוי, ווי רש"י זאגט, דער אייבערשטער האט עס פארברענט, גענומען אזוי די רעדלעך און עס פארברענט. פון אלע זאכן דער אייבערשטער גענומען זיי צו פארברענען איז דאך די רעדלעך אויף די מרכבות פרעה, היא אשר דיברנו, פרעה האט געזאגט מי השם אשר אשמע בקולו, ער האט געגלייבט אין גלגל החוזר, אז אלעס איז דאך אלעס איז דאך במקרה, און ס'איז גארנישט דא קיין חשבון צו דער וועלט. ער האט געגלייבט איז געווען דער ראשון וואס האט געהאלטן אליבא דאמת אז ס'איז דא א גלות אז ס'איז שלח פרעה. ער האט געוואלט אז יוסף הצדיק זאל שיקן אין זיין נאמען, אבער ברענגט יעקב אבינו דא אריין אין מצרים אלס מצרים און לעבט דא אין טומאה. נישט אז דאס זאל זיין א סיבה צו ארויסגיין פון מצרים, ער האט נישט געוואלט אז יעקב זאל ארויסגיין פון מצרים, ער האט נישט געלאזט. יעקב האט געדארפט באשוואוירן יוסף הצדיק נעמען ארויס פון מצרים, ער האט געוואלט אז יעקב זאל בלייבן אין מצרים, סאו וויאזוי פרעה האט געשיקט באופן אז ס'זאל נישט זאגן, זאל נישט זאגן צו יעקב קום אריין קיין מצרים ווייל דו גייסט ארויס פון מצרים פון דא, זה לעומת זה עשה אלוקים, דאס איז דאך סטרא אחרא און דאס איז סטרא דקדושה, יוסף הצדיק האט געזאגט פארקערט הגלות, עיגול, דהיינו די טייטש פון גלגל היה הווה ויהיה אז ס'איז דא א סיבה מסבב הסיבות, וועסט ארויסגיין צו מעמד הר סיני אלס קיר הברזל, און פרעה הגלות אשר שלח פרעה איז געווען פארקערט, אז אזוי גייט די וועלט, יעצט למעשה איך בין די מלך און איך פיר די וועלט, יעצט דארפסטו קומען דא צו מיך און בלייבן דא. ווען ער איז געקומען צו לוחם זיין כנגד כלל ישראל בשעת קריעת ים סוף, ער האט אויפגעלאדענט די מרכבות און מרכבות, לבסוף דער אייבערשטער האט שורף געווען די אופן מרכבות וינהגהו בכבדות, אינגאנצן פארברענט ער אלע רעדלעך. צו ווייזן אז עיגול איז ווייל דער אייבערשטער איז די בעל הבית פון די וועלט, נישט ווייל ער גלגל החוזר, שפתים ישק. סאו אויב אזוי זעהט מען אז אין חנוכה איז געווען די אינהאלט פון גלות יוון איז געווען גלגל, כפירה, עיגול. אידן, די תוכן פון עיגול איז מסבב הסיבות. ממילא מהאי טעמא איז דאך חנוכה אכט טעג. נישט צו פארענטפערן בית יוסף, סתם, נישט איינס, נישט צוויי, נישט דריי, אכט דווקא דייקא, צו ווייזן אז יוון איז געווען היפך פון מסבב הסיבות. אזי אזי בימי חשמונים, אזי. ח' איז אלעמאל אז, אז ישיר משה, אז האט צוויי טייטשן, אז מיינט דעמאלטס, עבר, אז מיינט עתיד. ביי אידן, ח' מסבב הסיבות מיינט אז ס'איז רביע, אז ס'פאנגט זיך אן, ס'וועט זיך אויסלאזן, ס'איז דא א עבר און ס'וועט זיך אויסלאזן מיט אן עתיד. גלגל החוזר מיינט ס'נישט קיין עבר מיט אן עתיד, מ'לעבט אויף די הווה, נישט מער ווי דעם, וואס ס'וועט זיין, אקעי, ס'גייט, ס'פארט. מה שאין כן בחנוכה די התנגדות כנגד יוון וואס יוון האט געוואלט מתנגד זיין כנגד כלל ישראל איז געווען דער זה לעומת זה, דער כח הקדושה מיט כח הטומאה, אז ס'איז דא אן אייבישטער וואס איז מסבב הסיבות, צום פשט איז הגלגל החוזר, יוונים נקבצו עלי אזי בימי חשמונאי, אזי איז דאך ז' מיט אן אלף פון אויבן פון דעם, דאס איז דאך ח', ח' איז נישט נאר ח', ח' איז א ז', זיבן, דאס מיינט ביז תכלית, און אפילו די תכלית איז דא א סיבה אראפ פון דעם, און ווי אזוי מען קומט אן צום תכלית איז ס'דא אן אלף. אזי בימי חשמונאים, אזי איז א בחינה פון אזי אז. משיח וועט קומען וועט זיין אז אגמור בשיר אז אגמור, ווען ס'וועט זיך ענדיגען די וועלט מיט אז, וועט דעמאלס זעהן אז ס'איז געווען ז' אלעמאל, ס'איז געווען מהות מיט תכלית מהות, ביז ס'וועט אנקומען די אלף פון אויבן, מען וועט זעהן אז אלעס איז געווען מסבב הסיבות, אלעס איז געווען א חשבון פון אלעס וואס טוט זיך אין די וועלט, אז אגמור בשיר מזמור, דאן ווען ס'וועט זאגן א עכט שירה אויפן וועלט, וועט אנקומען צו די אז אגמור, ווען ס'וועט זיך ענדיגען מיט אז, דעמאלס וועט מען זעהן טאקע די גאנצע תכלית פון גאנצן וועלט. אבער דערווייל אין דער גלות אין דער נס פון חנוכה האט זיך געטון אזוי טאקע דווקא בשמן, וואס עפעס דווקא בשמן? ווייל שמן, און די ספרים הקדושים זאגן אז שמן מישט זיך נישט אויס מיט די וואסער, ס'איז אלעמאל צף על גבי מים, ס'קומט ארויף, ווייל שמן איז מרומז אויף חנוכה וואס איז מרומז אויף ח' וואס איז מרומז אויף מסבב הסיבות וואס איז ו' ז' ח' אז די א' ארויף פון די ז'. סאו ממילא דווקא בשמן, וואס שמן איז אלעמאל צף על גבי מים צו ווייזן אז די מים ווי די מים, ס'איז די מקורות מים רבים סטרא אחרא, צו אין מים אלא תורה סטרא דקדושה, אבער עס נאכדעם ס'איז דא די שמן על גבי המים, די שמן על גבי המים איז אז אגמור בשיר מזמור, ס'וועט זיין אזי בימי חשמונאים, אז, אז איז דאך שמן, שמן רומז אין אז. און דאס איז דאך א זאך וואס א מענטש דארף אריינברענגען וואס די יום טוב גיט, מ'איז מדליק נר חנוכה, וואס מיינט נר חנוכה? נר חנוכה ווי מ'האט געזאגט, די מהר"ל זאגט נר חנוכה דארף זיין די נר, נישט די שעוה וואס מ'ברענט, עס דארף זיין א נר, וואס איז דאך די פשט שבו? ווייל אריין אין מסבב הסיבות איז ווי אזוי דער אייבערשטער איז מסבב הסיבות אויכעט, ס'איז מן השמים ווי דער אייבערשטער איז מסבב הסיבות און ווי אזוי, און וואס איז די פשט שבו? דארף פארשטיין אז חושך זה יוון, אבער למעשה האט דער אייבערשטער געפירט אז פון די חושך אליין קומט ארויס תורה שבעל פה. אסאך מאל א מענטש איז אין חושך, סאו דער יעקב אבינו איז אין חושך דארף גיין קיין מצרים און שטיפי ארץ זימה, אבער דאס אליין איז דאך די הגלות, דאס אליין איז דאך מסבב הסיבות, דאס אליין פון דעם וועט ארויסקומען. להדליק נר חנוכה איז די הדגשה אז די נר איז די סיבה פון די לעכט. ממילא מען דארף מדליק זיין נר חנוכה ווייל די נר איז דאך דאס, וואס איז דאס? דאס איז דאך נאר א סיבה, דאס איז דאך די סיבה וואס האלט די שמן, וואס האלט די פתילה, וואס דאס איז דא די לעכט, אויב נישט פון די נר וואלט נישט געווען קיין לעכט בכלל, דאס איז מסבב הסיבות. להדליק נר חנוכה פשט איז אז די אייבערשטער האט געוואלט, די חכמים האט געוואלט, די אייבערשטער האט געגעבן די חכמים זאל קובע זיין די נוסח להדליק נר חנוכה, צו ווייזן אז וואס איז חנוכה, צו וויסן אז ס'קען זיין ממש חושך אפלה, קען זיין חושך זה יוון, און אף על פי כן פון דעם קומט ארויס די גרויסע אורות העולם בתורה שבעל פה. ס'קען זיין שעבוד מצרים, קען זיין ממש שטופי זימה, אבער פון דעם קומט ארויס קבלת התורה על קיר הברזל. להדליק נר חנוכה, נישט די אור, די אור איז נאר א היכי תמצא אויף די זייט, דו זאלסט וויסן ס'וועט ארויסקומען אור, ס'האט ארויסגעקומען, דארטן האט ארויסגעקומען דאס, און בכל יום ויום קומט ארויס אורות, אויב א מענטש זעט עס, צו א מענטש זעט עס נישט, קומט ארויס אורות, צו טאג טעגליך, יעדע מינוט, צו ביי די וואך, צו די חודש, צו די יאר. ס'איז די זמן פון די פון די וועלט ביז 6000 יאר ימות המשיח. איז להדליק נר חנוכה איז בדווקא בדייקא אז מען מאכט אן הדגשה אויף די סיבות, ווייל חנוכה איז א יום טוב אויף סיבות, מסבב הסיבות, עיגול איז מסבב הסיבות, תוכן פון די עיגול איז דאך באמת א ריבוע, אז ס'איז דא תורה מונחת בקרן זוית, ס'איז דא ריבוע, ס'איז דא אן אנפאנג און אויסלאזן, די אלע זאכן ס'איז דא במציאות. לא היו ימים טובים לישראל כחמישה עשר באב, איז כידוע פון הייליגער אפטער רב, חמישה עשר באב דאס מיינט די פופצעטע אות פון די אלף בית, חמישה עשר באב אין די אלף בית אלף בית די פופצעטע אות, לא היו ימים טובים כישראל לישראל כחמישה עשר באב, דהיינו וואס איז מרומז אויף די אות סמך. הייליגע אוהב ישראל האט זיך נישט אויס באף לא היו ימים טובים לישראל, וואס איז דאך די פשט אין דעם? די פשט אין זה אשר דיברנו, למעשה במציאות איז אז ס'דא א מציאות פון כפירה און נאכדעם ס'דא ריבוע, ס'דא עיגול לטוב און עיגול חלילה וחס פארקערט, ס'דא די בחינות. למעשה איז במציאות האט מען א חנוכה, און וואס זאגט דער חנוכה? דער חנוכה זאגט מען אז באמת עס איז דא השראת השכינה אין כלל ישראל. איי אנדערע ניסים זאגט נישט קיין השראת השכינה אין כלל ישראל? ס'איז געווען ניסים. סאו וואס עפעס די נמ ערבי איז מעיד אויף השראת השכינה בכלל ישראל און די אנדערע צען ניסים זענען נישט מעיד? וואס דען איז עס מעיד? אז ס'איז דא אן אייבערשטער אויפן וועלט וואס די אייבערשטער וואס איז דא די פשט? און מען זעט די הדגשה אין חזל אויף וואס די גמרא סתם די צוויי גמרות פרעגן וכי לאורה הוא צורך אלא מה צו צו מעיד זיין אז השראת השכינה בישראל אבער מער ווי דעם באריכות אין תנחומא אין פרשת בהעלותך דארטן ווען עס רעדט ארום ווי די צורה פון די בית המקדש איז געווען זאגט ער סתם א בית סתם א בית איז אינדרויסן איז דאך די פענסטער קליין זייער קליין און אינעווייניג ס'שפרייט זיך אויס דער וועג כדי אז די אור זאל אריינקומען סאו ממילא קומט אריין דורך א קליינע לאך און ס'שפרייט זיך אויס זאגט די זאגט די תנחומא מה שאין כן בית המקדש בית המקדש איז געווען א קליינע קליינע לעכעלע און אינדרויסן ס'איז געווען גרויסע התפשטות אינדרויסן פון בנין, אזוי שטייט אין די מדרש, ס'שטימט מיט די בילדער צו נישט, ס'איז נפקא מינה, אזוי שטייט אין מדרש, אז ס'איז געווען א קליינע לעכעלע און נאכדעם ס'האט זיך אויסגעשפרייט דער וועג, צו ווייזן אז ס'גייט ארויס, השפעות, די השפעות גייען ארויס. סאו זעט מען פון דעם אז ס'איז דא עשר ניסים וואס איז געווען בית המקדש בכל יום ויום, נאכדעם ס'איז דא די נר מערבי וואס איז געווען כל יום ויום, וואס מ'האט געשפארט פיר פון די אלע קשיות וואס מ'האט געזאגט, אז למעשה ווייזט זיך אויס נר מערבי איז דאך אנדערש ווי די עשר מכות, עשר ניסים אין בית המקדש. וואס איז די פשט? די פשט איז יש די מאני. די עשר ניסים וואס איז געווען אין בית המקדש איז געווען בית המקדש. דאס איז געווען אלס די הייליגקייט אז דאס איז דאך די בית פלטין של מלך, דאס איז דאך די אייבערשטענס פאלאץ, ממילא איז נישטא קיין טבע, ממילא דער קדשי קדשים איז אינו מן המידה, און אלעס פיט זיך, ממילא יורד אש מן השמים, און אלע זאכן על מקומו. דאס איז געווען ניסים על מקומו אלס די קדושת בית המקדש. נאכדעם איז געווען א נס, וואס די נס איז געווען צו אריינשטראלן ביי יעדע איד די אמונה אז השכינה שרויה בישראל, ביסט נישט אליין, דער אייבערשטער איז מיט דיך, דער אייבערשטער איז מסבב הסיבות, די איינציגע נס וואס איז מעיד אויף מסבב הסיבות און די אמונה און אלעס, איז דאך די נר מערבי. נר מערבי אז ס'גייט אריין צו א קליינע לאך און ס'שפרייט זיך אויס אינדרויסן צו אלע אידן. וואס איז די מעלה פון נר מערבי דער נס מיט דער נס? ווייל די צען ניסים שפרייט זיך נישט ארויס צו אלע אידן ווי זיי זענען, שפרייט זיך נישט ארויס, ס'גייט נישט אריין די השפעות אין יעדע הארץ, מה שאין כן נר מערבי איז געמאכט געווארן אז ס'זאל דורכגיין די קליינע לעכל, פארשפרייט אין גאנץ כלל ישראל זאל אריינגיין שהשכינה שרויה בישראל, אז דער אייבערשטער איז דא אין דער וועלט, ער שרויה בישראל, און דער אייבערשטער פירט, און דער אייבערשטער איז זיך מנהיג הכל, נר מערבי איז דאך אנדערש. סאו אויב אזוי האט מען געפרעגט צו וואס נר חנוכה האט נישט א נר מערבי, נר מערבי איז ווייטער איז געווען אין בית המקדש, נר חנוכה איז געווען בטומאה, ס'איז א נייע זאך אז דער אייבערשטער איז מסבב הסיבות בטומאתם די זעלבע וועג אזוי ווי בזמן שבית המקדש היה קיים, ס'איז אין הכי נמי, נר מערבי איז די זעלבע זאך ווי נר חנוכה, אבער די נפקא מינה איז נר מערבי איז ווען ס'איז דא קדושת בית המקדש, און וואס איז אז ס'איז נישט דא קיין קדושת בית המקדש, מיר זענען דאך אין גלות 2000 יאר, וואס איז דא מיט השכינה שרויה בישראל? נר חנוכה, מיר האבן דאך נר חנוכה, נר חנוכה איז מרמז אז השכינה שרויה בישראל, ס'איז א צינד אן א נר חנוכה, און וואס טוט זיך ביי א מענטש'ס לעבן איז להדליק נר חנוכה, ס'איז אלע סיבות צו אנקומען צו די אור, דאס איז דאך די מציאות, דווקא שמן, דווקא זאל זיין אזוי, דווקא אך, סאו נר חנוכה איז בדווקא אסאך גרעסער נס, און א גרעסער נס במציאות ווי די נר מערבי, ווייל ביי נר מערבי איז געווען במקום קדוש, ווי ס'איז געווען טאקע צען אנדערע ניסים במקומו, סאו האט מען נאך א נס צו זאגן אז ס'איז נתפשט אינדרויסן, אבער צו זאגן אז במקומו איז טמא, יוונים נקבצו עלי, זיי האבן מטמא געווען, און אף על פי כן איז די מקום וואס איז געווען טמא, אף על פי כן מ'איז מדליק נרות און שפרייט ארויס ווייטער אין גלות, דאס איז דאך נר מצוות חנוכה ווי די רמב"ם זאגט אין די חביבין היא עד מאוד, מיט די קל וחומר פון די נושא כלים. ס'איז מער וויכטיג די פרסומי ניסא פון חנוכה ווי אלע אנדערע זאכן ווי די ד' כוסות הנה ווייל דאס איז בימי טומאתם אפילו אין טומאת בית המקדש און ס'איז נישט דא מער קיין בית המקדש אף על פי כן שהשכינה שרויה בישראל מיט וואס שלך גדולה משלהם, וואס אלע פרעגן ווי דער רמב"ן זאגט, וואס איז דאך אהרן הכהן האט געטון אלע עבודות אין בית המקדש, וואס שלך נר חנוכה, וואס איז טאקע נר חנוכה, אלא מאי ס'איז דא מער צייטן אין גלות מען צינדט אן, ניין, די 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 הוראה וואס איז דא אין נר חנוכה אז ס'איז נתפשט אין יעדע אידישע הארץ, דאס איז דאך שלך גדולה משלהם, ווייל אלע אנדערע עבודות זענען געווען אין א בית וואס איז דאך במלא קדושה, אבער צו זאגן אין א בית וואס א מענטש איז דאך פארשטעקט ערגעץ ווי, שהשכינה שרויה בישראל, איז דאך א ריזיגע הוראה. נר חנוכה איז מצוה, נר מצות נר חנוכה איז חביבין היא עד מאוד זאגט דער רמב"ם. עד מאוד איז געווען די לעצטע נס וואס מ'איז געגאנגען אין גלות און חושך און טומאה צו ווייזן אז שהשכינה שרויה בישראל אז ס'איז נישט כגלגל החוזר, ס'איז דא מהות, ס'איז דא תכלית און ס'איז דא סיבות, און דאס איז דאך די מציאות פון חנוכה. מ'איז מדליק די מנורה, ווי דער רמב"ם זאגט, מיט די פתילות, מיט די פתילות איז געמאכט געווארן פון א כתונת פון די כהנים הדיוטים שבלו, און דאס האט מען געשטעלט וואס עפעס בבית השואבה אזוי און די מנורה אזוי. למעשה מען זעט ווי די אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט אין תורה שבכתב, און מען דארף מאכן דא די אלע בגדים. ואלה הבגדים, חושן, אפוד, מעיל, כתונת תשבץ, מצנפת ואבנט, א כתונת תשבץ, וואס איז די טייטש פון כתונת תשבץ? ס'איז א גרויסע מחלוקת ראשונים, וואס איז דאך דער כתונת תשבץ, וואס מיינט תשבץ דא, וואס מיינט עס, רש"י טייטשט אזוי הנה, אבער שפעטער אין פרשת תצוה ברענגט דער הייליגער אבן עזרא פון רב סעדי' גאון, א מורא'דיגע רב סעדי' גאון, זאגט דער רב סעדי' גאון, תרגם ושבצת, אז דער כתונת דארף זיין ושבצת, רבינו סעדיה תרגם ושבצת תעיין והיא כדמות צורת המטבע מרובע העשוי בתוך עיגול, אז די כתונת איז געווען אזוי א רונדיג, אבער למעשה רבוע אינעווייניג פון דעם, ס'איז געווען רבוע מיט רונדיג ארום דעם, דאס איז געווען די כתונת, אזוי האט אויסגעקוקט די כתונת, דא אין פלוים פון רבי סעדיה גאון. כאשר דיברנו, וואס איז די חנוכה? חנוכה איז באמת די פסול'ע עיגול פון די יוונים, אבער די אמת אין בית המקדש ס'איז רבוע, סאו ווי האט מען מדליק געווען די מנורה מיט די פתילות? פון די פון די שבלו די כתונת, וואס די כתונת איז געווען די מציאות וואס ער רופט עס אן אז ס'איז געווען מרובע העשוי בתוך העיגול, ס'איז געווען עיגול בעצם, אבער אינעווייניג איז געווען רבוע. אט דאס איז דאך די אמת. די אמת איז, ווי אלכסנדרוס מוקדון האט געזען די וועלט אז ס'איז א כדור, ער האט געמאכט עבודה זרה פון דעם. מיר ווייסן די אמת איז אז גלגל מיינט אז היה הוה ויהיה, איז אלעס די אייבערשטער מסבב הסיבות, דערפאר איז עס עיגול. מפורש אין בית המקדש איז אלעס איז רבוע. די כתונת תשבץ איז געווען די בגד פון די כהן, כהן הדיוטים וואס האבן געגאנגען מיט דער צורה פון א עיגול, בתוך זה א רבוע צו ווייזן אינדרויסן קוקט עס אויס גלגל החוזר, אבער איד דו דארפסט פארשטיין אז ס'איז מסבב הסיבות, מפורש איז אריינקומען אין בית המקדש צו זען אלעס איז רבוע, אלעס איז דאך רבוע צו ווייזן אז ס'איז דא אן אנפאנג, ס'איז דא א סוף, ס'איז דא א השגחה אויף יעדע זאך, אנפאנג פון וועלט, ענד פון די וועלט, אז דאס איז דאך די מציאות, פון דעם שבלו האט מען געמאכט די פתילות פון די מנורה, ווייל די מנורה איז דאך די גאנצע אינהאלט פון נר מערבי וואס ביז יעצט שלכו גדול שלהם נרות חנוכה מרומז אויף די מנורה. ממילא מהאי טעמא מחלוקת איז צו די מנהג איז אין בית הכנסת בית המדרש אויכעט, אבער די עיקר איז בכל בית ובית, פארוואס? ווייל נר מערבי וואס חנוכה איז דאך גרעסער ווי נר מערבי איז צו ווייזן אז ס'גייט ארויס שהשכינה שרויה בישראל אין יעדע איד ווי ער איז בכל בית ובית, אויב אזוי די קביעות איז אין בית ובית אז יעדע איד ווי נאר דו ביסט אין דער כדור הארץ זאלסטו וויסן אז ס'איז רבוע און דער כדור איז נאר מסבב הסיבות. אבער צו ווייזן דאס אין בית הכנסת און בית המדרש ווי דא אין ארון קודש מיט א ספר תורה הנה איז אזוי ווי א וואס דארף מען האבן א לעכט בשרגא וואס דארף מען האבן דאס שרגא ביאורים אהני וואס דארף מען דאס האבן סאו אבער אוודאי געוויס מען איז נישט קובע דאס אין בית המקדש נישט קובע דאס אין א בית הכנסת ווייל נאר אין בית המקדש עס איז געווען א נס אז עס איז ארויסגעגאנגען שטראלט די השפעות צו כל בית ובית, אבער אין א בית הכנסת האט מען נישט די סייעתא דשמיא עס זאל נתפשט ווערן על כל בית ובית, אויב אזוי דארט דארף מען האבן בכל בית ובית ממש, די מנהג, די שאלה איז ס'איז דא א מנהג ביי בית הכנסת בית המדרש אויכעט, אבער אוודאי געוויס די קביעות איז נאר בכל בית ובית, ווייל דאס איז געווען די גאנצע אויפטו פון נר מערבי. דערפאר דער נס פון נר מערבי איז געווען אנדערש ווי אלע צען ניסים, צו ווייזן אז דאס איז געווען א פריוואטע נס פון יעדע איד זאל שטראלן ביי אים אין הארץ אז ס'איז דא אן אייבישטער וואס דער אייבישטער איז כדור געמאכט די בריאתו של עולם באופן פון כדור פון א גלגל צו ווייל דער אייבישטער איז מסבב הסיבות און די מציאות איז תוך תוכן אז אלעס רבוע און אלעס איז א אנפאנג מיט א סוף און אלעס איז ממש ווי ס'דארף זיין ביי יעדע איד בפני עצמו, סאו אויב אזוי די תקנה איז די מציאות די תוצאה וואס די אייבישטער געוואלט מיט דעם נר מערבי, די אויפטו פון די נר מערבי איז געווען אז יעדע איד זאל זיין פארלאכטן אין זיין שטוב, דאס איז געווען נאר א כח פון בית המקדש, מיר האבן דאך נישט די בית המדרש, וועגן בית המקדש יא, בית הכנסת איז א מקדש מעט, אבער עס האט נישט די השפעה, איז פארקערט ביי אונז מאכט מען 12 פענסטערס, גרויסע פענסטערס, נישט קליינע, אז עס זאל נתפשט ווערן. סאו אויב אזוי זעהט מען נישט אז מ'האט נישט די סייעתא דשמיא אז ס'זאל זיין קליין און נתפשט ווערן אינדרויסן, אויב אזוי דארף מען האבן אינדרויסן ממש, ממילא ס'דארף זיין בכל בית ובית הדגשה פון לשון הרמב"ם, בכל בית ובית, יעדע פרט. און ווי אזוי צינדט מען אן די מנורה? ווי דער רמב ם פסק'נט, כתונת שבלי, ווי דער רב סעדיה גאון זאגט איז דאס דאך די מציאות, עיגול מיט א עיגול מיט א מיט א רביע. ממילא מהאי טעמא, לא היו ימים טובים לישראל כחמישה עשר באב ווי דער אפטער רב טייטשט דאס דאך דער אות סמך. ביאור הדבר יש לומר, אז היות חזל זאגן אז הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, דער אייבערשטער וועט זיין אינמיטן, יעדער איינער וועט זאגן זה השם קוינו לו, וואס איז דאך דער ענין מחול, תירוץ איז ווייל צדיקים גלייבן אז דער אייבערשטער האט געמאכט בריותו של עולם ווי אן עיגול, א מחול, אז זיי זוכה וועלן זיי זוכה זיין צו זיצן טאקע באופן פון א עיגול און מעיד זיין אויף די אייבערשטער, דהיינו נישט חלילה וחס גלגל החוזר, ס'איז פארקערט, דער אייבערשטער מסבב הסיבות, ס'איז לעתיד לבוא וועט מען זוכה זיין צו זען די אלע טאקע מסבב הסיבות איז עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים. אבער, ווי די הייליגע בני יששכר ברענגט, וואס איז דאך די ענין פון נס? וואס הייסט עס א נס? נס איז דאך צוויי אותיות, ברענגט ער ווי די גמרא זאגט עס איז נישט דא קיין נ' אין אשרי, ווייל נ' איז מרומז אין נפילות בשנאת ישראל, חלילה וחס נפילות, און הסתר פנים, מה שאין כן סמך, די אייבערשטער האט אוועקגעלייגט אויף דוד המלך בנביאות סומך השם על הנופלים, סאו ממילא מען נעמט ארויס די נ' זאגט עס נישט. ס'איז נישט דא קיין נ' דארטן ווייל ס'איז מרומז אויף חלילה וחס נפילת ישראל רחמנא ליצלן, און מה שאין כן אויף סמך איז מרומז אף על פי עס וועט זיין לאמיר זאגן א נ', אבער זאלסטו וויסן אז גלייך ס'איז דא א סמך, זאגט די הייליגע בני יששכר דאס איז די ענין פון נס, נס איז נ' סמך צו ווייזען א נ' אז באמת איז חלילה וחס נפילה, אבער האב נישט קיין מורא גלייך נאכדעם איז סמך. דאס איז דאך נס. אבער למעשה איז א נ', ווי ער רופט עס דארט, מ'זאל אריינקוקן חודש טבת, זאגט בני יששכר א נ' איז א חצי עיגול פון א סמך. א נ', איז א בשירות, איז אזוי. ווען איז א חצי עיגול א נ'? דאס מיינט, ווען פ, וואס איז דאך פשט אין דעם? פשט איז אזוי, נ' איז מרומז אויף נפילה. ווען איז שייך נפילה? ווען א מענטש זעט נישט קלאר די גאנצע מסבב הסיבות. ווען א מענטש זעט נישט קלאר די אייבערשטער פירט הכל, ער איז נ', ער זעט נאר א האלבע זאך, און ער ווייסט נישט קיין האלבע ארבעט. אז דער נ' איז דאך די האלבע ארבעט למעשה וואס א מענטש חלילה וחס קען אריין פאלן און מיינען אז ס'איז נישט דא קיין ענד, וואס איז מיט אים, דער אייבערשטער האט אים אפגעלאזט דא אינמיטן דרינען. ניין. סומך השם בכל הנופלים, ס'איז א מצב פון נ', זאלסטו וויסן ס'וועט אנקומען צו סמך. דאס איז נס. א מענטש האט נסיונות אין לעבן צו גלייבן אז ס'איז נישט נאר נ', ס'וועט אויסקומען סמך, און סמך איז נישט גלגל נאר מסבב הסיבות, דאס איז די טייטש פון נסיון, נסיון איז נס מיט יוון, יוון מאכט א בחינה פון נס, וואס גייסטו קוקן אויף דער זאך אז נ' איך יא איך בין אויף א צרה אין נ' און סמך לאמיר זען ווי עס וועט אויסגיין, צו וועסט לערנען אז נפילה און נאכדעם וועט אויסקומען טאקע סמך ווייל דער אייבערשטער איז מסבב הסיבות, דאס איז די טייטש פון נסיון, נס מיט יוון, ווייל יוון איז מתנגד צו דעם צו דער מסבב הסיבות, יוון האלט אז אלעס איז דאך נאר גלגל החוזר, אזוי וועט זיין, ווער ווייסט וואס וועט זיין. עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים, צו ווייזן אז מען האט געלעבט באמונה שלימה פון נס, אויף יעדע בחינה וואס איז געווען נ', מען האט געהאט אמונה שלימה ס'וועט זיין א סמך, ווייל למעשה ס'איז דא בריותו של עולם, ס'איז דא עפעס א מצב בריותו של עולם, ס'איז דא א מצב וואס מען קען אפטייטשן חלילה וחס גלגל החוזר חלילה, אדער מען קען גלייבן די אמת דער אייבערשטער איז מסבב הסיבות, דאס איז דאך נס און דאס איז יוון, לייגט זיך אריין די נסיונות, די נסיונות איז ווי טייטשט מען אפ די נס פון יוון, דאס איז דאך נסיון. אויב אזוי יש לומר ממילא מהאי טעמא, איז באמת אין בית המקדש איז דאך די פנים פון די וועלט, וואס די פנים פון די וועלט איז דאך טאקע רביע, אבער ס'איז דא איין כלי איז דאך א חצי עיגול, און דאס איז דאך די מנורה, צו ווייזן די נ', מ'האלט אין א מצב פון נ', אזוי, דאס איז דאך די נ', ווי די בני יששכר זאגט פאר מ'קומט אן צו די סמך. דער אייבערשטער האט געמאכט אין בית המקדש אז אלעמאל זאל זיין נסיונות משיח וועט קומען במהרה, איז איינער האט זיין נסיונות, אויב האט ווייטער זיין נסיונות, לא יהיה בך אביון, ווי אזוי ס'איז נישט לא יהיה בך אביון, ס'איז נישט קיין מתנות לאביונים, ס'איז נישט, ס'וועט נישט זיין דער מחצית השקל, ס'איז נישט קיין מצוה פון צדקה, איין ספרים קדושים, ספרי קבלה ברענגען, עס וועט זיין נסיונות, אנדערע סארט נסיונות, עס וועט זיין נסיונות, דער מנורה בלייבט, משיח וועט קומען וועט עס זיין מיטאמאל א רביע מנורה, עס וועט זיין בלייבן אלעמאל די חצי עיגול, דאס איז די פשט אז מנורה וואס איז דווקא די נס פון חנוכה, די מציאות איז דער חצי עיגול וואס א מענטש יעצט חנוכה דארף גלייבן. ווי איז עס? סאו פשט איז אז דער נ' איז באמת נאר א חצי ווי דער אייבערשטער וויל, לאמיר זעהן, וועסטו גלייבן אז מחול לצדיקים אז ס'איז דא א סיבות מסביב הסיבות, וועסטו גלייבן אזוי אזוי ווי אלע אנדערע זאכן איז רביע איז דא חשבונות דא אין דער בית המקדש אלעס, נאר דאס איז דאך פונקטליך נישט, זאלסטו וויסן דאס איז דיין נסיון, צו וועסט חלילה אריין פאלן אין יוון און גלייבן חלילה וחס אז ס'איז נפילה און וואס וועט זיין, וועסט זעהן גלגל החוזר און זעהן אמאל אזוי אמאל אזוי, הנה חלילה וחס, דאס איז נסיון, דאס וועט זיין נר חנוכה איז התחזקות אין דער ענין. ממילא מהאי טעמא דווקא די מנורה, פון אלע עבודות קען מען מדליק זיין הזר. פארוואס? ווייל הזר אפילו די פשוטי עם, די פשוטי עם בטומאתם, אפילו מען קומט ארויס, מען נעמט ארויס די מנורה ארויס פון בית המקדש בימי גלות, פון צו אנצינדן, דהיינו ס'איז דא די השפעות פון מנורה, וואס איז עס? נר חנוכה שלך גדולים שלהם ווי די רמב"ן זאגט, ממילא דאס איז דאך די אינהאלט וואס אידן און אידישע קינדער און אידישע גרויסע קינדער און אלע מען שפילט מיט א דריידל, וואס איז דריידל? דריידל איז רביע. און מען באדרייט עס ווערט עס מסבב הסיבות ווערט עס א סמך. דאס איז דער אינהאלט פון חנוכה. חנוכה פשט איז תוכן איז רביע. וועסטו זען בעצם אלעס התחלה איז אמונה שלימה, ס'איז אלעס כלי המקדש. אבער אין גלות יעדע איינער מען דרייט זיך, יעדע איינער ווער איז נישט פארדרייט דא? יעדע איינער איז פארדרייט, מען דרייט זיך, יעצט לאמיר זען, וועסטו זען אינעווייניג אז ס'איז דא רביע, אויס וועסטו זען נאר אינדרויסן אז ס'איז רונדיג, וועסטו זען נאר א גלגל. און אפילו וועסט זען א גלגל ביסט צומישט מיט די גלגל, איז עס מסבב הסיבות ביז מען וועט אנקומען צו די רביע און נאכדעם ס'פאלט אראפ, און למעשה יעדע איינער געווינט, צו א שין צו נישט, נס גדול היה פה, און ווי און ווי מען גייט ס'איז דא א נס, ווי נאר מען גייט די אייבערשטער איז דא גיט השפעות טובות וניסים נפלאות חוץ לדרך הטבע ממש, זאל מען זוכה זיין ביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן. היינו הך, נו, השם אלוקינו השם אחד, דאס איז כ"ה, מ'האט אנגעקומען צו די יחוד פון ו' ז' ח', דאס איז דאך נישט א תאריך, ס'איז כ"ה, ס'איז שמע ישראל ה' אלוקינו אחד, אינגאנצן ביז מסבב הסיבות, פארדעם איז ברוך שם כבוד מלכותו, מ'האט געזען די אייבערשטער, נישט געזען די אייבערשטער, ברוך שם כבוד מלכותו, ס'איז נישט קיין תאריך, ס'איז א מושג. שם בעיקר שליט"א מיר שטארק באדאנקן ראש ישיבה שליט"א הרב הגאון ר' משה מאיר עהרמאן שליט"א פאר די מורא'דיגע שיעור, די היינטיגע שיעור געדענקט לנשמת ר' אברהם מאיר בן ר' יחזקאל שלום, לנשמת ברימה בת ר' ישראל, און אויך לזכות פון ר' שמעון ווייסבערג להצלחה. רבי חיים בן עקשיא הקדוש ברוך הוא זאגט אויף כי בנים תורה ומצוה שנאמר לרחבת למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, קדיש. קדיש. ס'איז דא קדיש, וואס? אמן. אמן. אמן יהא שמיה רבא.